Lokal. Zonal Value, Idol Dennis, go! Yung at ngaton ti Balor ti Daga, iti Barangay Reweng, Kamanggaan area, nga sirig, iti City Agriculture Office, iti Agdama, adan iti Barong Rates, nga inparupat ti BIR, nga iti Agdama, agpatpatakin ti 2,700 pesos per square meter, iti Balor na, iti napalabas nga talong atawan, ag Balor lang dito, iti 2,000, Idol Bernard, kinababapay, yung itan to 7 per square meter, iti Balor na, ngamin, manarimanan iti pan-upgrade iti kalsada access road nga agturong iti lugar Santo Kumamang, iti bypass road, iti barangay 28, iti Lawaga City. Nagpalagip iti BIR nga masabol iti panagbayad iti tax no ada iti gumatang naglakot daga tapos maliklikan iti panakamultana Idol Bernard. In bagati BIR nga from the start nga nagatang mo daga na notaryuan in 5 days masapol iti panagbayad mo stamp tax iti BR or else agmulta ka iti dakkel kabuta dakkel nga porsyento iti patong iti BIR iti agdama Idol Bernard adon iti tumakder nga balbalay iti area iti ligason iti City Agriculture Office kaputa nabintas ti area kastameten maliklik adayo pa yun iti panakalayos na kunati City Source Office nga masabol iti panasigurado dagiti dagdagang gatangen nudodros badlaeng nato maliklikan ti aberya inton may transfer tinagan mo iti titulo iti daga Idol Bernard. So iti agdama agpatpatak nga to 7 per square meter ti balor ti dagan iti paset na iti barangay Kamanggaan ken ti barangay Reweng iti siyudad ti Lawaga. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak Aramen.